IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tipra Motha rokni phainai rokno khabai khobai kha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha rokni phainai rokno khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT. Long live. IPFT. Long live. Tini norokni bisingo kaibwswk rok phaikha, koi poribar rok phaikha na? Noi poribar, 32 voter. Tini chini oro IPFT ni borok Mothani wngwi, twmanjani borok chalai chajali ala wnglaiwi tabuk chini IPFT no thakbai borok, borok samung tangnai dophani bagwi hinwi borok tai phai. Bo ponchayat ni wngna, sir? Salga Korbuk, Korbuk, Poschim Korbuk, Purbo Manikpur jela. Hinkhe oro kaisa kok swngchai tongmani, borok to oroni candidate bo, Tripura Mothani candidate bo kwplai khaijak. Phiya ba tabuk achomsa yakarwi phaimani karon rok le tamo wngno? Borok swngjak khe chwng borokni suk dukh no chwng sinai, je mansa chwng borokno khe. Hinkhe takhuk nono swngnai, mane norokni to candidate pass wngjak na? Hinkhe tabuk norok hotasa oro Tripura Mothani yakarwi IPFT join khaimani karon le tamo wngno? Abo khe para o kaham khe borok ADC mai paimani borok bo khe election paiya bo kaham khe rega rok porichalona khaiya. Bono rega o 100 150 din tangma rok bo kariya, brang ruk bai bo kama khe milaiye samung khaiya borok. Hinkhe nini sinimung? Ani khe Poschim Korbuk Ramchandra Para. Nini bumung? Bijendra Reang. Nini kunu motha rogo pod da tong? Barja rok de tong? Hambai.